Karbianglong Presbyterian Church Sinodangkang Diphu Presbyteri Ameipi kedamtang tang ni paing ko resipen tang ni paing ko rake thom arni an ni thom aparman pamanpon. Ameipi kecheng arni adap a porpen Presbyteri Standing Committee pamanpon derapi Nomination Committee setami mesen pensi pamanpon lo. Lason si sayang dengating pen adun tuani ada porpai troksira chidi ma porpen krungting sai amai pamanpon lo. Diphu Presbyteri moderator aMondoli asar dolasing teron ke charipon amailong chunbang kethe ar lalfa kauma lapen chunbang akibi aMondoli asar yuria rongpi ahin pensi ketokelang asai dengpon lo. Adun moderator akimi aMondoli asar Robinson Hanse pen anghoi pek pontusi krungting sai mai pangcheng pontu mesen me pen krungting sai pejut pon. Puthot mai pi ki jut mate thang ni phaing ko rake thom bhom kuruar ni ada por phai kepen aMondoli asar ke pathira jai megalong moderator Robinson Hanse pen japonsi aMondoli asar akimi atuma phan pathir ponlo. Bangso hut aMondoli asar Benjamin Milik ahin pensi ke pathir mi aMondoli asar atuma phan ke than ke pare alam the than pon. Ini adalah bagian dari tugas saya. Alam se alam itu pasti ada. Upia kisah kamu ayo mah, buat kerja. Alam itu soal dia kan, alam makam tapi dia kan. Alam itu kan. Puthot ane lo porphai isi pen dongkamukam pastorate longri pastor Reverend Joseph Wanlal Fakauma Rongtheang ahin pen Sacrament mate hempua an Ingdeng ponalong Karbianglong Presbyterian Church Synod moderator Reverend Premingson Milik Reverend Lalland Mawau Reverend Clementerang Reverend Lalchuan Maura Mar Reverend L Lalrem Roita pen kedanglok Presbyteri angkang kedo aMondoli asaratum chetong don rinti. Bangso Ingdeng krisi Diphu Presbyteri Ameipi along Diphu pastorate Hamren pastorate Dongkamukam pastorate Longnit Borjan pastorate Lapen Jaipong pastorate Kadukave pastorate Phopen Kachitoidun delegates atum chitong don rinti. Mayesek Arnam aphan Kirokar Cho aphan pura Diphu pastorate choir Hamren pastorate choir Dongkamukam pastorate choir Longnit Borjan pastorate choir Lapen Jaipong pastorate choir atum jumes senpen Arnam aphan Kirolun parjupon rinti. Bangso ke paman pon Ameipi hot Arnam aning ke hang Mika Ingdeng pi trok Ingdeng so nerkepen en ponsi Longnit Borjan evangelist thanbang LS soundtak pensi athepi alamthe thanpon. Bangso hot KAPCS moderator Reverend Premingson Milik ahin pen Ameipi ahirjume setami Presbyteri Amailong kachitong dun arat aphan pi pajir ponlo. Bangso Mayalong Reverend Lallan Mawau Reverend Joseph Wanlal Fakauma Rongtheang KAPCS moderator Reverend Premingson Milik Reverend Clementerang Reverend Lallan Mawau Reverend Clementerang Reverend Lalchuan Maura Mar Reverend H Lalrem Roita atum chitong dunsi Ameipi RDP dun. News report, Karbianglong Live.